everyone, sekarang kita masih ada di Kuala Lumpur. Nah, kita mau coba main capit boneka yang ada di Mall Sungai Wang. Sungai Wang itu nggak jauh sih dari mall apa kemarin namanya? Oh iya, dari Mall Berjaya Times Square tuh nggak jauh. Jadi kayak tinggal nyebrang gitulah. Nah, di sini ternyata ada mesin capit boneka juga, dan ini tuh kayak nggak ada tempatnya sih di toko-toko gitulah, di antara toko-toko. Ya udah, kita mau coba. Di sini mesin capitnya ada 4 yang gede, 2 yang kecil nih, 2. Erik mau coba 10 ringgit aja dulu. Yuk kita coba. Oke. Coba mau lihat ini yang kecil-kecil. Apa ya? Nggak ada yang bisa diambil. Sebenarnya itu sih Winnie the Pooh-nya lucu, tapi kayaknya nggak nyampe deh. Iya, di ujungnya. Iya, kamu mau coba yang mana dulu nih? Ada Pikachu. Tadi Erik sempat bilang mau yang itu. Terus atau yang itu. Yang gede. Naga. Itu Mushu kayaknya. Itu Mushu guys yang ada di film Mulan. Kayaknya. Yang lainnya sih nih. Iya, ini yang lainnya kayaknya sih Pokemon gitu, kita nggak ngerti. Lihat dong capitannya, masa mukanya kayak gitu? Hah? Capitannya kok mukanya kecil banget? Atau ini nih Hello Kitty, ini lucu nih. Oke. Hello Kitty-nya pakai kimono. Kayak gini. Yang ini? Hah? Terserah kamu sih yang mana ya? Yang itu. Berapa waktunya masih ada? Masih 8, 7, 6, 5, 4, 3. Pas, kenceng dapet dong please. Aduh. Aduh. Iya gitu aja. 7, 6. Enggak, mendingan ke bawah sedikit, ke kamu sedikit. Nah iya gitu. Ya. Yes. Dapat. 2 kali nyoba guys. Dapat. Yeay, lucu kan? Dapat Hello Kitty ya. Tapi ini lebih lucu, pakai kimono Jepang. Nggak motor kan dia? Nggak muter kayaknya. Kayak payout loh. Itu enggak, dia masuk. Oh, masuk ke tagnya. Aduh. Ya udah. Geser-geser gitu sih. Iya. Kamu yang belakangnya aja? Iya, lebih ramping gitu. Kalau yang ini kan agak Gendut ya? Palanya kecil soalnya. Iya. Sama kalau gini. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oke, dia mendekat sih. Udah sih aku bilang 3. Ya, Wah, nyangkut. nggak masuk di tangan. Iya. Berarti harus kepalanya. Maksud kamu gitu? Iya, kayak ini. Ini di sini ya. 5, 4, 3, 2, 1. Wah, nusuk belakangnya. Malah jadi susah. 3, 2, 1. Wah. Di lantai yang sama, tapi agak jalan sedikit, ternyata ada lagi guys. Bonekanya ada 8. 1, 2, 3, 4. Dan di sebelah sana juga ada. Ada 4 juga. Kita coba, semoga berhasil dapatkan ya. Erik mau ambil Bart Simpson yang ini. Iya, betul. Ambil apanya? Badannya. Ya. Udah sih. Udah. Bisa. Dia
nggak ngangkat ya? Apa yang belakang itu yang Erik mau coba ambil ini. Yang mana ini? Yang ya, ungu? yang ungu. Nggak deh, aku bilang mendingan yang ini. Aku bilang mending yang ini. Ya. Mentok ya? Em, Ini ya, Pak. ya udah ambil kepalanya ya. Udah, bawa dikit. Boleh. 3, 2. Oh bagus. Nggak ini. Nah kan kalau udah gini tuh jadi susah. Saya mah bingung dah kalau udah kayak gitu teh harus gimana. Ya udah. Ini. Kurang ke sini dong. Ke ya gitu apa. Maju mundur udah. Udah sih. Kok malah jadi ke sini? Ke belakang sedikit deh. Enggak, ke belakang. Lagi. Enggak sih, soalnya aku takut nah gitu jadinya. Oh, ini harus ngambil kepala nih biar dia gitu ya. Ini ambil kepala. Oke, kita coba aja. Siapa tahu jatuh. Iya. Oke. Maju sedikit. Iya, ke belakang lagi. Udah, Deng. Udah. Belakang udah ya. Udah. Nah. Pay out. Dapat. Dapat, lucu ya? Iya. Yeay. Mau coba lagi nih mesin yang sama. Either ini, itu, atau yang abu-abu. Masih galau sih. Mau yang itu aja ungu. Jadi coba dulu. Ya udah. Enggak udah. Nah, good. Naik tuh dia. Nah, semoga badannya ya ke belakang sedikit. Oh, jangan tahu belakang. Iya. Ya udah. Di atas tangan kan? Di atas tangan. Oh enggak, dia di tangan justru. Nah, gitu. Nah, Gimana gini? iya. Biar dia miring ke sana ya. Bawa dikit loh. Enggak udah, enggak yang tadi aja bener. Iya. Lah, nusuk. Ini ada boneka Stitch, tapi Stitchnya kayaknya lagi jadi nenek sihir gitu, jadi ada jenggotan. Nenek sihir nggak jenggotan ya? Apa ya? Kenapa dia ada jenggotnya gitu? Wah, nusuk. Bisa. Ganti mau ke boneka lain. Ini siapa sih namanya yang bebek ini? Bebek yang lain. Waktunya habis ya itu ya. Iya, udah pas. Oh nggak bisa, Hun, ini harus kepalanya. Tadi agak nyentuh siapa gitu. Oh, habis waktunya. Dia nusuk lagi. Oh, ininya kebuka. Jatuhin. Iya, dijatuhin. So guys, kali ini kita mau review boneka apa saja yang berhasil kita dapatkan. Kita main di. Iya, jadi pada video kali ini kita main di Mall Sungai Wang di Kuala Lumpur, Malaysia. Jadi bukan mall sih ya, kayaknya ini kayak plaza gitu sih ya. Plaza Sungai Wang itu tuh masih di daerah Bukit Bintang situ. Jadi di daerah Bukit Bintang di Malaysia itu tuh banyak banget ada mall, ada plaza gitu. Dan lokasinya nggak terlalu jauh dari Berjaya Times Square. Kebetulan kita memang hotelnya tuh deket sama si Plaza Sungai Wang ini. Jadi sebelum kita keluar ke jalan besar, kita tuh biasanya suka motong jalan melalui si Plaza Sungai Wang ini gitu. Karena kita nggak mau kepanasan. Jadi kita tuh tanpa sengaja nemu ada mesin capit boneka di situ ya. Dan kita mau iseng-iseng coba, ternyata beruntung kita berhasil mendapatkan. Yang pertama kita berhasil dapat Hello Kitty. Dan ini Hello Kitty-nya tuh pakai baju kimono gitu guys, jadi lucu. Lucu banget Hello Kitty-nya. Nah, terus kita juga coba main di tempat yang lain. Kita berhasil mendapatkan anjing. Anjingnya lagi melet juga nih. Ini lidah kan? Iya betul. Lidah ya.
Nah, jadi selama kita main sebentar di sana, Iya. kita berhasil mendapatkan 2 buah boneka ini. Iya, betul. Ya udah, segini dulu video untuk hari ini. Semoga kalian suka sama videonya. Kalau kalian suka, Jangan lupa di like, dan kita terus mohon dukungannya untuk subscribe. tungguin video kita yang berikutnya karena kita masih ada di Kuala Lumpur, Malaysia, dan kita Iya. masih mau hunting mesin capit boneka. Jadi terima kasih banyak udah nonton video ini. Tungguin video kita yang berikutnya. Goodbye.